Il y a des deuils dont on ne parle pas assez, pas seulement la perte d'un être cher, mais aussi celle d'une amitié, d'un amour, d'un rêve ou même d'une version de soi. Il y a des silences qui pèsent plus lourd que n'importe quel cri, des silences nés de la disparition, d'un être qu'on aimait, d'une amitié qu'on croyait éternelle, d'un amour qui semblait inaltérable, d'un rêve porté à bout de bras, ou même d'un corps qui, soudain, ne suit plus. Tu as peut-être longtemps pensé que le deuil ne concernait que la mort physique. Puis la vie t'a enseigné qu'on peut enterrer bien plus qu'un corps. On peut enterrer une confiance trahie, une identité professionnelle perdue, un nous qui n'existe plus. Le deuil, c'est un effondrement silencieux, un vide que rien ne semble pouvoir remplir. Et pourtant, c'est dans ce vide que tu apprendras le plus. Perdre, c'est d'abord reconnaître qu'on s'était attaché. Et l'attachement n'est ni faible ni naïf. C'est la preuve vibrante que quelque chose t'a touché au cœur. L'attachement peut être aussi beau que destructeur. Que certaines choses, même si elles ont marqué ta vie, n'étaient pas faites pour durer. Et que ce n'est pas parce qu'une histoire se termine que son importance s'efface. On voudrait tracer un calendrier. Jour 1, choc. Jour 7, larmes. Jour 21, guérison. Mais la vérité se moque des échéances. La douleur revient en vagues, parfois haute et brutale comme une marée, parfois si douce qu'on ne la sent qu'au creux de la gorge. Le deuil t'apprend la patience, car il ne se vit pas en ligne droite. Il revient sans prévenir, parfois même des années plus tard, et c'est normal. Que chaque larme, chaque soupir, chaque souvenir soit une preuve que t'as aimé sincèrement. Apprends à ne plus fuir ces retours inattendus. À chaque vague, accroche-toi, ferme les yeux, respire et rappelle-toi que ressentir n'est pas régresser. C'est consolider les fondations de ta nouvelle vie. Après l'effondrement, il y a l'entre-deux, cet espace brumeux où l'on ne sait plus qui l'on est. J'y ai découvert le pouvoir des petites décisions. Comme dire non à la sollicitation qui vide ton énergie, éteindre ton téléphone plus tôt parce que ton corps mérite du repos, t'accorder le droit d'être encore fragile sans culpabilité. Ce sont ces petits pas minuscules qui deviennent un pont au-dessus du vide. En te choisissant, t'honores aussi ceux qui t'ont aimé parce qu'ils n'ont jamais voulu te voir figé dans la douleur. Apprends à te choisir, à poser des limites, à te reconstruire quand tout s'écroule, à ralentir, à écouter ce que ton corps, ce que ton cœur murmure. Car on ne guérit pas en ignorant la douleur, on guérit en la traversant. Il y aura un matin où tu sentiras l'air différent, pas parce que la peine aura disparu, oh non, mais parce que l'espoir survit toujours de quelque part, même sous des tonnes de gravats émotionnels. Perdre un projet, une capacité physique, un être aimé, nous vide et ça nous laisse de la place. Une place pour un nouveau souffle, pour une passion qui n'aurait jamais trouvé d'espace avant. Le deuil nous apprend qu'on peut renaître 1000 fois, qu'on peut perdre un projet, un rêve, une relation et retrouver un jour le courage de rêver à nouveau. La renaissance ne ressemble jamais à l'ancien monde. Elle porte des cicatrices, des changements de rythme, avec une conscience plus forte de la valeur du temps. Et c'est justement là ce qui la rend précieuse. Le deuil apprend l'humilité, car il n'y a pas de bonne manière de faire son deuil. Chacun avance à son rythme avec ses forces et ses fragilités. T'as perdu, c'est vrai. Mais dans chaque perte, t'as aussi trouvé quelque chose. Une nouvelle force insoupçonnée en toi, un amour plus pur autour de toi et une clarté intérieure qui évolue en toi. Un jour, le vide cesse de hurler. Il chuchote, puis il laisse place à la gratitude. Gratitude pour les souvenirs imprimés dans notre mémoire, pour les leçons gravées dans notre chair, pour la fragilité qui nous rappelle que nous sommes tous de passage. C'est un état calme sans fanfare, un simple merci soufflé quand le soleil se lève. Aujourd'hui ne fuis plus le deuil,
de ce projet, de cette personne tant aimée, de ce rêve, de cette partie de toi, de ce physique, de cette capacité. Accueille-le. Il t'apprendra que derrière chaque fin, il y a un commencement. Si je partage tout cela aujourd'hui, c'est pour tendre une lanterne à qui marche encore dans la nuit. Je n'ai aucune recette miracle. Je tends juste la main, avec la certitude que nos chemins bien qu'uniques peuvent se croiser. À toi qui écoutes, autorise-toi la peine sans aucune honte. Trouve ton nouveau rythme sans te comparer. Et souviens-toi que derrière chaque fin se cache la promesse d'un nouveau commencement. Sache que tu n'es pas seul. Sache que tu n'as pas à aller vite. Sache que tu n'as pas à être fort, forte, tout le temps. Sache que tu as juste à respirer, un souffle après l'autre. Sache que tu dois juste avancer un pas après l'autre. Aujourd'hui, tu marches avec ton deuil, comme on marche avec des étoiles invisibles en plein jour. Elles ne brillent pas toujours, mais tu sais qu'elles sont là, guidant tes pas, éclairant tes décisions, te rappelant que la vie, la vraie, la vaste, l'infinie, ne se mesure pas seulement à ce qu'on possède, mais aussi à ce que tu as eu le courage de laisser partir. J'ai espoir qu'un jour la douleur s'adoucira et que tu regarderas en arrière, non plus avec des larmes, mais juste avec gratitude.